Hmo no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg rau sawv daws mloog, sawv daws ho so qab taug lw mloog thiab, muaj tej qhov kuj lom zem kawg thiab. Yog ib co dab neeg, ib zaj dab neeg uas puag thaum yus me nyuam yaus tej laus hais yus khaws cwb tseg xwb. Hmo no kuv yuav muab coj los piav rau sawv daws mloog nawb. Puag thaum ub ces muaj ib tug hluas nkauj, ces muaj ib tug hluas nraug, ces nkawd txawm sib tham lauj, sib sib tham ces nkawd txawm sib yuav. Ces tus niam ces tus niam nyob lauj, ces tus txiv yuav mus kawm txuj kawm ci, kawm ntaub kawm ntawv, ces tus txiv hu ua Vaj Yob, tus niam ces hu ua Ntxawm no na. Ces tus txiv mus lawm lauj, ces tus niam nyob nrog niam pog thiab txiv yawg nyob. Ces Vaj Yob mus kawm lauj, mus kawm ntaub kawm ntawv, mus nrog huab tais nyob kawm ntaub kawm ntawv lauj. Ces Vaj Yob lauj, niaj hmo los nrog niam Vaj Yob pw, rov qab los nrog tus poj niam pw lauj. Ces pw yuav kaj ntug ces Vaj Yob sawv ces Vaj Yob rov qab lawm. Ces kaj ntug ces rov qab mus txog tim qhov chaw kawm ntawv, txog ntawm huab tais qhov lub nroog lauj. Ces ua ua lauj, ces muaj ib nrab Hmoob ib nrab Nplog, ces pheej mus ib yam li Vaj Yob thiab lauj. Ces huab tais paub lauj. Ces Vaj Yob los los ces ua cas niam Vaj Yob muaj ib plab me nyuam, ces niam pog thiab txiv yawg nkawd hais tias, Me nyab, Vaj Yob twb tsis nyob lawm, ua cas koj ho muaj ib plab me nyuam? Ib tsam Vaj Yob los Vaj Yob cem koj ne, yuav ua li cas? Ces niam Vaj Yob hais tias, Niam thiab txiv, yeej yog Vaj Yob me nyuam xwb, neb tsis paub, Vaj Yob yeej niaj hmo los nrog kuv pw thiab muaj. Neb tsis ntseeg ces cia Vaj Yob los kuv mam khaws Vaj Yob ib yam khoom cia rau neb saib es neb thiaj paub. No ces Vaj Yob rov qab los lauj. Ces niam Vaj Yob muab kiag Vaj Yob ib sab khau zais cia zoo lauj. Ces Vaj Yob los nrog niam Vaj Yob pw pw yuav kaj ntug ces yuav rov qab lauj. Ces sawv nrhiav sab khau rau, nrhiav ces tsis pom ib sab lauj, tau ib sab xwb, nrhiav nrhiav yuav kaj ntug lauj. Tsis tau lawm, yuav kaj ntug mus ib tsam txiv huab tais lawv paub ces puas chawj lauj. Ib sab muaj khau ib sab tsis muaj los kav liam ces mus lauj. Ces npaj ntawd Vaj Yob mus lauj, mus txog ces huab tais paub lauj. Huab tais paub hais tias cov tub kawm ntawv no ib nrab rov qab los nrog poj niam me nyuam pw, ces tsis muaj khau rau. Ces huab tais hais tias, Nej cov tub kawm ntawv no na, nej kwm tus dej loj loj no rau sab tid, nej rov qab tiv los rau tim no. Yog tus twg ko taw tsis ntub dej ces tsis muaj txim na. Ho yog leej twg ko taw ntub dej no ces muaj txim os. Ces Vaj Yob poob siab nthav lauj, zaum no ces raug txim lauj. Poj niam muab ib sab khau zais lawm ces ib sab yuav ntub lauj, puas chawj lauj. Ces mus lauj, lawv kwm kiag tus dej loj nteev ntag, hla ib lwm tim no rau sab tid, rov qab hla ib lwm tid rov los rau tim no ces ib nrab Hmoob ib nrab Nplog ces ko taw ntub dej ib sab ib sab tag nrho lauj. Ces txiv huab tais muab Vaj Yob thiab cov Hmoob cov Nplog uas ko taw ntub ib sab ntub dej ntawd kaw tag nrho lauj. Ces niam Vaj Yob hnov hais tias huab tais muab Vaj Yob lawv kaw tag lauj, ces niam Vaj Yob hnav kiag ib ce ris tsho thab ham ntag, ev kiag ib rab yaj phom, ntiav kiag peb tug qhev, ev kiag peb tawb ntaub xos. Ces niam Vaj Yob coj kiag peb tug qhev ntawd ev kiag cov ntaub xov ces tuaj mus ua luam lauj. Tuaj mus ua luam thiab tuaj mus xyuas Vaj Yob seb Vaj Yob nyob raug txim li cas. Ces coj lawv tuaj ces tuaj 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 txog nram huab tais lub tiaj teb lauj. Ces tuaj nyob nrad, ces ze rawv huab tais lawv lub tsev lauj. Ces ub tuaj nyob nrad ces ib ntsis yuav tsaus ntuj lauj. Ces huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm tuaj kaw rooj vag, ces tua peb phom tag ces kaw lub rooj vag rau. Ces niam Vaj Yob tua peb phom nram lub tiaj teb nrad thiab ntag. Ces huab tais tias, Muaj leej twg tuaj nyob nram kuv lub tiaj teb, yuav tuaj tua phom lwb kuv a nav nyob nrad tej zaum muaj zoo neeg os me ntxawm. Ces huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm tias, Tsis paub li na. Kuv tua peb phom kaw kuv lub rooj vag tag ces tua peb teg phom nrad tiaj teb tuaj teb kuv thiab ntag na. Ces ib me ntsis lub noj hmo, ces huab tais hais tias, Ntxawm, tua phom no tso yuav noj hmo. Ntxawm tawm plaws nraum zoov tua peb phom tag los noj hmo. Niam Vaj Yob tua peb phom nram tiaj teb thiab ntag. Ces huab tais tias, Ntxawm lauj, muaj zoo neeg nyob nram tiaj teb ntag na. Tag kis kaj ntug es koj mus xyuas na, seb yog leej twg, ua cas yuav tuaj tua phom lwb kuv a nav npaum no. No lauj, ces pw kaj ntug, Ntxawm tuaj mus lauj, Ntxawm ev loo yaj phom ces tuaj mus xyuas nram tiaj teb. Tuaj txog nrad ces pom kiag niam Vaj Yob lauj, hnav kiag ib ce ris tsho thab ham ntoo kaus mom tib si, ev ib rab yaj phom, coj peb tug qhev ev ntaub ev xov tuaj ua luam nyob nrad. Ces Ntxawm tias, Tus nus, ua cas koj yuav zoo nraug tag npaum no? Koj tuaj mus dab tsi? Ces niam Vaj Yob tias, Kuv ces kuv yuav tuaj mus ua luam xwb, kuv coj peb tug qhev no ev kuv tej ntaub tej xov, kuv yuav tuaj mus ncig ua lag ua luam muag ntaub muag xov xwb os. Ces Ntxawm hais tias, Tus nus lauj, kuv nyiam koj dhau heev lawm, ces cia kuv yuav koj puas tau? Ces niam Vaj Yob teb hais tias, Ub, tej zaum yuav tsis tau, rau qhov kuv tuaj no mas kuv tuaj ua lag ua luam xwb, ces kuv yuav tsis yuav koj na. Yuav yuav los yuav yog lwm niaj lwm zaus, es kuv mam txhob txwm tuaj yuav koj. Ho zaum no ces kuv tuaj ua lag luam xwb ces kuv yuav tsis yuav koj na. Huab tais ntxhais nkauj ntxawm, Yog li ces koj nyob qhov no, kuv rov qab mus pem tsev, mus hais kuv txiv lawm seb kuv txiv puas kam. Yog kuv txiv kam no ces kuv yuav koj na, yog kuv txiv tsis kam thiab no ces puas chawj. Ces niam Vaj Yob tias, Ua li los mas, mus hais seb koj txiv hais li cas. Ces Ntxawm rov qab los lauj, los txog pem tsev ces Ntxawm hais tias, los hais rau txiv huab tais tias, Txiv, kuv mus txog nram peb lub tiaj teb, muaj ib tug Hmoob coj peb tug qhev tuaj ua luam tuaj so nyob nram lub tiaj teb mas tos tuaj tua phom teb kuv na. Tus Hmoob nrad mas zoo nraug tiag tiag na, raug nom kawg, ev ib rab yaj phom thiab na, ib tug Hmoob zoo nraug na. Mas kuv yeej tsis tau pom ib tug yuav zoo npaum tus no mas nyuam qhuav pom tus Hmoob no thiaj zoo nraug, mas kuv nyiam heev lawm. Ces seb koj txiv koj puas kam, yog koj kam no ces kuv yuav nws na. Ces txiv huab tais tias, Yog koj nyiam heev los koj yuav los tau mas, seb nws puas muaj poj niam xwb. Ntxawm hais tias, Nws hais tias nws tsis muaj no lauj, nws tsis muaj, tab sis mas nws yuav tsis yuav kuv, yuav yog lwm zaus mas nws mam txhob txwm tuaj mas thiaj tuaj yuav kuv. Zaum no no mas nws coj qhev tuaj ev ntaub ev xov tuaj ua lag ua luam xwb ces nws yuav tsis tau kam yuav kuv, tab sis mas kuv nyiam dhau lawm, yog cia nws mus lawm no ces nws yuav xyov puas yuav tuaj lawm, thiab xyov nws puas yuav yuav kuv lawm. Es yog koj kam ces kuv nrog nws mus li na, kuv yuav nws li xwb es zaum no tsis pub kom plam li na. Txiv huab tais tias, Yog koj nyiam heev los me ntxawm, yuav los tau kawg, cia koj yuav los tau kawg. No ces sib tham li ntawd tag ces Ntxawm rov loo tuaj lauj. Tuaj txog ntua nram tiaj teb ces Ntxawm hais tias, Tus nus lauj, kuv twb mus hais kuv txiv lawv kam lawm na, kuv txiv yeej kam lawm ces kuv yuav koj. Ces niam Vaj Yob hais tias, Ntxawm, yuav los yuav tab sis tej zaum kuv yuav tsis nrog koj pw ua ke na, kuv tuaj ua lag ua luam mas kuv caiv lawm, pw tsis tau nrog poj niam na, mas yog yuav los tau tab sis wb txhob pw ua ke. Yuav pw ua ke los yuav yog cia wb mus txog tsev tso na, ho yog ntawm no es koj thiab kuv no ces wb yuav tsis tau pw ua ke, tab sis koj nyiam heev lawm los, nyiam kuv heev no los yuav los yuav thiab. Ua li los ua li los mas lauj. Ces huab tais ntxhais nkauj Ntxawm coj niam Vaj Yob los lauj, los txog pem huab tais tsev lauj. Ces los nyob nyob ces huab tais txawm mus xyuas xeev laus, xeev laus ua noj ua haus lauj. Ces xeev laus tuaj caw txog ces huab tais hais tias, Ntxawm thiab vauv nej nyob na, kuv yuav mus nrog xeev laus noj nqaij haus cawv, kuv mam li tag mas kuv mam los, nej nyob na. Ces huab tais mus lauj, mus rau tom xeev laus lauj. Ces tshuav Ntxawm thiab niam Vaj Yob nkawd nyob ces niam Vaj Yob hais tias, Ntxawm, ua kuv hnov hais tias muaj ib tug hu ua Vaj Yob tuaj raug txim rau teb chaws no no koj puas paub nyob qhov twg? Ces huab tais ntxhais nkauj Ntxawm tias, Tus koj ces kuv paub kawg, tus koj ces raug txim kaw tim qhov tsua tid ntag na. Yog koj paub no ces koj coj kuv es wb mus xyuas puas tau? Huab tais ntxhais nkauj Ntxawm tias, Tau kawg, kuv mam coj koj wb mam mus xyuas cov neeg raug txim kaw tid tag nrho na. Ces huab tais ntxhais nkauj Ntxawm coj niam Vaj Yob mus lauj, mus txog ntua tim lub qhov tsua kaw cov neeg raug txim ces tsis nco qab tus ka ces qhib lauj, qhib qhov rooj. Ces huab tais ntxhais nkauj Ntxawm hais tias, Ab leej nus, tsis nco qab ka ces ces koj nyob qhov no, kuv rov qab mus khiav khiav mus nqa ka ces tuaj qhib thiaj tau. Ces niam Vaj Yob hais tias, Ua li los mas koj mus nqa ka ces tuaj, wb mam qhib, kuv nyob no tos koj. Ces huab tais ntxhais nkauj Ntxawm rov loo los tim tsev no lauj, los nqa ka ces ces niam Vaj Yob yeej muaj ib tug ka ces thiab lauj. Niam Vaj Yob qhib kiag txog ntua hauv ces hauv yus Vaj Yob lawv ces lawv rau txim, huab tais rau txim rau ces ib leeg lub teeb taws roj nyob saum tiaj hau lauj. Ho tej tus yuag yuag daj daj ntseg twb yuav tuag lauj, hais lus tsis puv pa lauj, qa Hmoob qa Nplog lauj, ib leeg lub teeb, lawv muab taws teeb rau saum tiaj hau tib si ces niam Vaj Yob qhib plho mus pom ces lawv tias, Koj tuaj txog lawm ces yog tau huab tais ntxhais Ntxawm cov ntshav peb haus ces peb thiaj yuav ciaj, ho yog tsis tau huab tais ntxhais Ntxawm cov ntshav peb haus ces peb ces kawg tuag tag nrho hauv no lawm. Ces niam Vaj Yob hais tias, Nej txhob txhawj, ib me ntsis kuv mam nrhiav rau nej na, nej nyob twj ywm na. Niam Vaj Yob muab kaw kiag xauv kiag li qub cia tawm plaws rov los nyob nraum no lauj. Ib pliag ces huab tais ntxhais nkauj Ntxawm tuaj txog ntua ces niam Vaj Yob hais tias, Ntxawm, koj qhib seb. Ntxawm nqa loo kav ces mus qhib kiag qhov rooj ces niam Vaj Yob rho los ntaj tib ntaj Ntxawm caj dab tu nrho ces niam Vaj Yob qhib kiag qhov rooj tsua ntawd mus ces muab kiag tau ib lub tais phiab loj los cug kiag Ntxawm cov ntshav lauj, cug kiag huab tais ntxhais Nkauj Ntxawm cov ntshav tau ib phiab. Ces coj mus yais tsuag tsuag rau cov neeg raug txim haus lauj, ib leeg ib pas ib leeg ib pas ntshav, haus Ntxawm cov ntshav lauj. Huab tais ntxhais Nkauj Ntxawm cov ntshav ces tawm lub plaws los nraum no ces niam Vaj Yob txhuam ntais zes kiag rau huab tais xam mov noj, xam ntaub xam xov lauj. Kub hnyiab tag, xam riam phom kub hnyiab tag, cuab yeej tuam txeem kub hnyiab tag, tsev kub hnyiab tag ces pa dub nciab xwb ces ntuj dub nciab lauj, cua nplawm ntws ces nag poob nthawv nthav ces huab tais hais tias, Xeev Laus lauj, koj nyob na, kuv mus tsev. Tej zaum tom tsev muaj xwm dab tsi lawm lauj, ntuj thiaj ua heev npaum no. Ces huab tais los lauj, los txog tsev hauv yub, tsev kub hnyiab tag, neeg raug txim dim tag, mov noj, khoom noj khoom haus, riam phom kub hnyiab tag, xam ntaub xam xov kub hnyiab tag, tsev kub hnyiab tag ces huab tais ces zaum caw vov quaj xwb ces niam Vaj Yob coj Vaj Yob ces rov qab los tsev li, rov los ua neej li qub ces cov neeg tub raug txim ntawd dim tag rov qab nyias mus nyias vaj nyias tsev tag ces huab tais poob cev qhev ces huab tais ua tsis tau huab tais lauj. Ces huab tais txom nyem ces huab tais xyov dhau qhov ntawd los huab tais ua lub neej ua li cas lauj. Ces zaj dab neeg ces hais los mus xaus li no na.